Abaramuzi abeebembeirwe Justice Muzamiru Kibedi nibo baraashare emishango egi kandi abandi baramuzi abariho kuhurira emishango egi harimu Christopher Gashirabake na Oscar John Kihika. Omu mishango eraakorweho, 17 n'ey'obwitsi, eshatu n'ey'obushuma, 11 n'ey'okuhamba abeereere hamwe n'endiijo. Omuhwezi wa Ishabaramuzi, Richard Buteera niwe ayigwire kooti egi. If you as a law firm assisted parties to dispose of their case quickly through mediation, you will get more cases coming to you and this is a researched fact. Ogu ayorekire ku ekitongore ekiramuzi kiriyo nikigyezaho kwongyera aha muhendo gw'abaramuzi omu ihanga. The court has been sitting only in Kampala but the plan is that the we have branches up country. Bamwe aha banyabiragiro hamwe n'abeebembezi abahikire aha mukoro ogu boorekire omugasho gwa kooti egi okwija omuri Kabale. Kiratwesiimisa ahabw'okureeba ngu egi mishango etwire eri omu Court of Appeal eya Criminal eraza kwija yaija kugira ngu bagihoreze hanuya ahansi omu bantu aba buriijo. Aba barateekateeka ngu kooti ez'ahansi ezitureeta High Court ngu tizirabakoriire mu buringaaniza, ogu n'omugisha okugira ngu bahurirwe kandi bagarukwemu. Omuri Kabale honka, kooti egi neija kushutama kumara ebiro bishatu. Gashakwa Job namanya.